Jakarta, Saudara, sebuah baliho roboh diterpa angin kencang di Jalan Dr. Saharjo, Tebet, Jakarta Selatan, Sabtu petang. Petugas kesulitan saat mengevakuasi baliho karena rangka besi yang menopang telah berkarat dan rapuh. Sejumlah petugas penanggulangan kebakaran dan keselamatan dikerahkan untuk mengevakuasi baliho yang roboh diterpa angin kencang di Jalan Dr. Saharjo, Tebet, Jakarta Selatan. Untuk memudahkan proses evakuasi, papan baliho terlebih dahulu ditarik menggunakan kendaraan sebelum rangkanya dipotong menjadi beberapa bagian. Rangka besi penompang papan reklame yang sudah berkarat dan rapuh membuatnya dengan mudah roboh saat diterpa angin. Kondisi ini pula yang menjadi salah satu kendala petugas evakuasi. Kalau untuk proses evakuasinya gimana nih Pak? Ini dengan cara dipotong atau diapain nih Pak? Kita rubuhin dengan kita alat diseret pakai mobil, di bawah kita potong-potong.